Já, komið þið blessuð og sæl og verið velkomin í þáttinn Harmsögur úr samtímanum. Misskilningur. Hvernig verður misskilningur til? Því er ekki gott að svara, en gestur þáttarins að þessu sinni er Einar Stefánsson, sem hefur sögu að segja. Einar, velkomin í þáttinn. Takk fyrir. Jó, ég lifði í misskilningi alla mína æsku. Þannig var að foreldrar mínir, þeir gáfu mér reiðhjól þegar ég var 7 ára gamall. Og mamma, hún var alltaf að brýna fyrir mér og krökkunum í hverfinu að fara aldrei út að hjóla nema að vera með hjálma. Og eitthvað misskildi ég þetta og heyrðist hún segja Hjálmar, sem var gamall maður sem bjó á hæðinni fyrir ofan okkur. Og allavega, og alltaf þegar ég ætlaði að fara út að hjóla þá hljóp ég náttúrulega upp til gamla mannsins, en hann var aldrei heima. Og ástæðan fyrir því, ég komst að því miklu seinna, ástæðan fyrir því að hann var aldrei heima var svo að hann var alltaf út að hjóla með strák sem bjó í húsinu við hliðina á okkur, sem var reyndar sá sami og kom hérna í þáttinn í síðustu viku til þín. Einmitt. En þetta var allavega til þess að ég læriði aldrei að hjóla. Já, svona getur þetta verið. En Einar, við erum með leynigest í kvöld. Þú eru auðvitað ekki hugmynd hver það er. Já, er það ekki hann? Jú, það er Þorvarður úr síðasta þætti ásamt Hjálmar á hjólinu og ekki bara hann heldur líka Guðmundur frá 2 vikum síðan með sinn Hjálmar til þessu er. En við hjá þættinum Harmsögur úr samtímanum hefum ákveðið að gefa þér hjól með hjálpardekkjum svo þú getur lært að hjóla. Gjörðu svo vel. Já, takk fyrir. Þú heiti Hjálmar, eða ekki? Jú, ég heiti reyndar Hjálmar. Má ekki bara bjóða þér þar? Þakka þér fyrir.